hinge uurimine, oma haavatavate kohtade avastamine. Ja me teeme siin lõpus vestluspraktika ka, et te saate kõik hästi sügavalt uurida oma peidetud hingehaavu. Aga siia sissejuhatuseks räägime läbi mõned terminid ja mõned olulised teemad, mis puudutavad hinge ja hingehaavu. Ma räägin hästi aeglaselt, siis Heli saab tõlkida ka oma kaaslasele. Meil on üks välismaalane siin, kes vajab väikest tõlget. Et siis, kui teil on küsimusi, siis kohe tõstke käsi ja küsige. Arutlege julgelt kaasa, et niimoodi me loomegi koos seda mõistmist ja väärtust teineteisele. Kõigepealt, kui me räägime hinge uurimisest, siis me peame mõistma, mis asi see hing üldse on. Mina defineeriksin hinge nii, et hing on elu põhiaine, see, mis teeb meid elusaks. Kui me mõtleme hingele, siis meil tuleb järgmine sõna hingestatus. Kohalolu, mis on hingestatus, eks ju, mis on see elusus. Et ilma hingeta meie keha on lihtsalt üks kest, tömp. On ju, lihtsalt liha mingi tükk. Natuke õntega. Hingamine on protsess. Elususe protsess, on ju. Jaa, aga hing kui see, mis teeb meid elusaks. Ja võib ka öelda, et hing on minu mittemateriaalne olemus. See minu puhas olemus. Ja nüüd, kui me räägime sellest, et ma enne hakkasin kiirustama natuke. Mul on siin kavapunktid ka, sest et kui ma kavapunkti ei teeks, siis ma räägiksin teile kõigest. Sest ma satun ise nii hoogu lihtsalt, siis ma kipun väga palju rääkima. Et kui me räägime hingest ja oma energeetikast, eks ju, siis siia juurde käib see minu aura, minu energiaväli, energiakeha, kõik sellised mõisted, eks ju. No seda väga me ei pea mõistma, aga kui räägitakse hingeosadest, on ju kaduma läinud hingeosadest, või et ma ei tea, kas nüüd ma nimetan seda juba 3. korda energiavargusest või energia raiskamisest või mingist sellisest asjast, siis see on ka tegelikult hingega seotud. Sest kui me suuname kuhugi oma tähelepanu, sinna voolab minu energia, aga sinna läheb ju ka minu hing. Mitte, et ta tagasi ei tuleks, aga selles mõttes, et see kohalolu ja fookus on seotud minu hingega. Ja ma panengi nagu oma hinge kohalolu siis kuhugi. Ja nüüd, kui te mõtlete, et kuhu te oma hinge kohalolu suunate oma elus igapäevaselt, eks, milliste mõtetega, mis valdkondadesse ja et see ei ole ainult lihtsalt sinu energia, see on osa sinu hingest, eks sinu elujõud. Ja see on väga tähtis teadvustada. Ja kui me nüüd räägime hingehaavadest, mis asjad on hingehaavad? Kas hing saab olla tegelikult kuidagi katki? Jah, meie hingeosad võivad jääda suhetesse, mineviku hetkedesse läbi elamiste. Aga hing ise sellel nii-öelda mittemateriaalsel tasandil on terviklik. Inimene on alati terviklik, isegi kui ta tajub ennast katkisena. Ja võt see ongi nüüd see, et hingehaav on kogemus minu hingel, hingekogemus, mida ma tajun haavana. Ta ei ole nagu päriselt haav. See on kogemus, mida ma tajun haavana. Seda on ka oluline teadvustada. Kogemus ise on ju neutraalne sündmus. Juhtub, kuskil praegu keegi ka ilmselt jääb auto alla. Neutraalne sündmus. Aga inimene annab sellele tähenduse. Hinnangu. Hinnang. Hinnang. Väga huvitav on ju. Et hingehaav kui kogemus, mida ma tajun haavana. Ja
et seda ma ütlesin, et hing ise on terviklik ja kõrgemas potentsiaalis terve. Ja niimoodi me siin elus siis rändame ja kogeme igasuguseid kogemusi. Mõned kogemused on madalama potentsiaaliga või sellised valusad, mis haavavad meid kuidagi. Mõned on kõrgema potentsiaaliga, mis viivad meid edasi, mis annavad meile juurde, mis nagu annavad meile tunde, et me oleme veel paremas kohas ja õnnelikumad, eks ju. Aga need kõik on ikkagi kogemused ja mina ei ole seda usku, et saatus on kivisse raiutud ja kõik on juba välja mõeldud ja ära otsustatud. Mina usun nii, et meil on mitu erinevat stsenaariumit, mille vahel valida elus. Et on need madalamad stsenaariumid, kus saavad aktiveeruda mingisugused valusamad kogemused ja kõrgemad stsenaariumid, kus me jõuame siis nagu kiiremini kerguses oma potentsiaalini ja väeni, mida siin kehastuses rakendada. Muidugi mingisugused kogemused on ometigi ju paika pandud ja ära otsustatud. Näiteks lapsepõlv. Lapsena me ei saa otsustada, mis meiega juhtub. No ei saa. Ja ei saa otsustada ka seda otseselt, millised järeldused me teeme nendest kogemustest. Me lihtsalt teeme. Meile antaks kaasa uskumuste süsteem, väärtuste süsteem ja see, millisesse perekonda, millisesse keskkonda me sünnime. No see lihtsalt on nii. Aga ka see juhtub kõik põhjusega ja hästi suur viga, mida inimesed teevad, nad hakkavad oma hingehaavadega nagu võitlema või arvavad, et neil ei peaks neid olema või et need peaks kuidagi iga hinna eest saama tervendatud. Tegelikult ei pea tingimata. See pagas, mis lapsepõlvest tuleb, kogemuste pagas, see on teisisõnu sinu potentsiaali, tõelise potentsiaali nagu kuidas ma ütlen, aaretekirst võib niimoodi öelda selle kohta. Sest ilma nende kogemusteta, need kogemused tegelikult on maailma kõige parim otsene vihje sellest, kes sa peaksid siin kehastuses olema. See näitab sulle sinu kõrgemat potentsiaali. Ja mõned haavad ei peagi ära tervenema, sest sealt hakkab tulema valgus. Sa hakkad teisi võib-olla üles tõstma läbi selle haava, mis jääbki katki. Kui see haav ära terveneks, siis sa ei rakendaks enam oma potentsiaali. Siis sa laseks lõdvaks, langeks mugavusse. Teeksid midagi muud, mis pole üldse määratud sulle. Sest inimene on juba siuke mugav. Et mõned kohad peavadki nagu avatuks jääma. Ma ei nimetakski seda, et katki jääma on ju. Avatuks jääma. Ma püüan mõned näited ka tuua. Mida siis tähendab see kogemuste pagas näiteks ja kuidas sealt oma potentsiaali leida. Näiteks, ma pean tooma neid näiteid. No näiteks päris palju on tänapäeval inimesi, kes on kasvanud ilma ühe vanemata või ilma mõlemata, eks ju. Näiteks olen kasvanud ilma isata. Nii, kindlasti on tekkinud sealt hingehaavu. Milliseid? Suutmatus ennast armastada või ennast väärtustada või suutmatus luua tervislikke harmoonilisi suhteid meestega, madal enesehinnang. Isa annab ka lapsele selle julguse ja enesekindluse elus, on ju, seljataguse. Et sealt tuleb päris palju haavu juba, kui näiteks isa puudub. Naise elust oletame siis. Aga samas, mis potentsiaali see annab? See annab selle potentsiaali õppida tundma oma puhast olemust, õppida ennast armastama, õppida ennast väärtustama läbi nende kogemuste päriselt. Sest enesearmastus ja eneseväärtustamine on niikuinii teema, millega tegelevad kõik inimesed elu lõpuni. Vahet ei ole, eks ju. Ja erinevad kogemused nendele nuppudele vajutavad nagunii. Ja kui neid kogemusi ei oleks, siis me saakski seda potentsiaali kätte. Ma ei oleks mitte kunagi võib-olla õppinud sellist vägevat iseseisvust, sellist enesejuhtimist, kui mul oleks olnud mõlemad vanemad täiuslikult. Aga seda varianti pole nagu nii olemas, sellepärast et laps leiab alati mingisuguse koha, mis on tema õppetund. Ükskõik kui täiuslikult vanemad ka ei käituks. Ja võt nüüd need lapsepõlve kogemused, need ongi meie hinge valitud enne kuskilt. Et me saaksime siis oma eluteele mingisugused suunised,
mis on nii-öelda need kasvamiskohad, mida see hing siis parasjagu tahab kogeda. Aga see kõik on siiski neutraalne, lihtsalt neutraalne. Tooks mõne karmima näite veel. Näiteks koolikiusamine pole nii karm näide, oleneb, mis seal tehtud on. Aga koolikiusamine, et ma kohe huviga ootan, millal minu alateadvusest avaneb see kiht, see minu koolikiusamise kiht näiteks. Sest ega ma sellest väga palju ei mäleta isegi enam. Olen sellega tegelenud küll, aga mul on see täiesti neutraalne minu sees. Aga kuskil ta on see kiht, eks ju. Ja ma tean, et seal peitub väga suur potentsiaal. Sest et juba praegu näiteks ma teen ühe tore noorteorganisatsiooniga koostööd, käin noortele päris palju eduloenguid tegemas, käin koolides tegemas loenguid, ka kiusamisega tegelemas ja nii edasi. See on üks osa minu potentsiaalist, et anda oma panus siia ühiskonda selles valdkonnas. Ma võiksin jääda ka ohvri rolli ja terve elu seda kiusamist igal pool näha kollektiivis, suhetes, igal pool on, oi, kus mind kiusatakse ainult muud kui. Ma võiks seda teha, aga teistpidi ma saan tuua välja oma potentsiaali, ennast kasvatada läbi selle. Nüüd eriti karmid näited, mingid vägistamised, mingid sellised asjad on ju. Väga suured haavad võivad sellest tekkida, aga mida see meile annab? See õpetab meile oma piire seadma, see õpetab meile ennast kaitsma, enda eest seisma, ennast kehtestama ja võib-olla ka aitama teisi, kes on samasuguseid asju kogenud. Potentsiaal, eks ju. Ja niimoodi saab igast haavast, igasugusest kogemusest, mis on kuidagi raske, saab leida selle potentsiaali. Nii, kus me puutume kokku oma hingehaavadega? Natuke enne kiirustasin, aga läheme nüüd paar sammu tagasi. Et kus kohas elus me puutume kõige rohkem kokku oma hingehaavadega? Unenäod kindlasti annavad nendest alateadvuse kihtidest väga tugevalt märku. Korduvad mustrid meie elus, aga kõige rohkem suhted. Sest maailm on duaalne, see tähendab seda, et meie sisemine peegeldub alati väljapoole. Kõik, mis on minu sees, maailm väljapoolt võimendab seda mitu korda tugevamalt, et ma näeksin oma seda haava, et see karjuks mulle näkku, et ma saaksin seda tervendada. Ja vot suhetes on neid peegeldusi kõige rohkem, eriti võimsalt. Kui te ei taha endaga tegeleda, olge vallalised. Ja, et see on nagu täiega tõde. Aga mitte ainult romantilistes suhetes. Igal pool hakkavad need haavad vastu peegelduma, et sõprussuhetes ja töökollektiivis ja igal pool. Et põgeneda hingehaavade eest ei saa. Ma toon siis veel ühe selle näite, et kuidas need hingehaavalt peegelduvad väljapoole, et kuidas te nagu neid ülesate leida. Nii kuidas teised inimesed kohtlevad teid, peegeldab teile, kuidas te kohtlete ise ennast. See on see võti. Nii kui te hakkate suhtes mõtlema, et miks ta minuga nii käitub, miks ta ignoreerib mind, miks ta ei tee mulle romantikat, miks ta ei pane mind tähele, miks ta ei hoolitse mu eest, miks ta ei toeta mind, miks ta ei tee seda, siis kas ma seda kõik iseendaga teen. Kui sa puutud kokku näiteks reetmise kogemusega, et keegi reedab sind, siis ilmselt sa oled kuskil väga tugevalt reetnud iseennast või teed seda järjepidevalt. Ja vot niimoodi need haavad annavad kogu aeg märku endast. Et see, mis on väljapool, teen ma iseendaga. Ja kohe, kui te seda muudate, siis kohe muutub peegeldus, see on tõesti hämmastab, tõesti. Nii. Vaatan kavapunkte. Ja seda te teate kindlasti, et hingehaavad peamiselt tekivadki lapsepõlvest. Kõik lapsepõlve kogemused. Ja edaspidi kõik elukogemused hakkavad siis kinnistama neid lapsepõlve kogemusi. Et midagi uut, jah, muidugi võib juurde tulla ka elu jooksul, aga peamise selle vundamendi annab meile lapsepõlv. Ja kohe me võtame selle lapsepõlve lahti ka, võtan üle loksu vett. Nii.
et lapsepõlves, kuidas need hingehaavad siis tekivad?